Yeah, sure. Mr. Guy. Sabu no. Bakaze mu tsuye gamo lero. Basi George da maganizo ali moto muri ngoka. Suwenda. Kudi benjire naye yokwega yoti muntu ugafuna. Ufuna kuzipa utakuzipa. Kuzipa? Ugaza zipa. Zimazo ndigitigire ne. Ngoso. Chimuzo ngo. Chifwa ngani zambi. Kuzipa mupite kuti mutaya mavuto. Mwina moyo wina ndikavuna. Babe utaya mavuto mwene. Chifwa kama ndozo ndi zimangirire koma kitakundikweteka. Kaza. Watame liso nanga kutama wawa. Ofozi yabu inanalo yoti ndiziponye maze. Na kubanika. Wabanika sana. Mavuto andijulugire ne. Nje bali mungo zipa basi. Ngandizirani nje okhalira somo sindujona. Kodi juji kanjani ngwe. Ndi kuyalire nengani simungangwe zambiri. Kozina zigwizana ndizandalama azi. Anthu angongole. Walina akakangondipeza amene. Munatenga ngongole? Ndaza ngati. Zambiri mwa. Zojuluka nditula milioni kabuma bwana ngasizu panoba zingokwera ndi interest. Nje muzipefa ya Sono trojana. Kaya. Kanza. Ndipo wamusuka gari murolirie. Akambariza jeni tu. Arafuna zipeka. Ndida bada trojana ba. Angona mamene. Mesa moyo ukufana lo moyo. Ndivesa mbona kafe. Utafuna kuzipa abutawa so. Bana. Sisoko, una bachi. Sitibida sokudi. Sitibida sokusewu. Ya. Ile kuti zakala moto ndiwe yeso. Asizgateki. Ora ndi party wesulita. Abwene, break nda accelerator zikufana nyanga. Enda kuza ngoti break amakhaba kati. Tikana kugera kupompa kujato. Yoze singapanga simasela mina. Muna ntima uzisile kaya. Ntima wangu kaiba sikaya. Sababu no bande ntima wangu ali mwamba. Naona nditu zibezi yazo ngati ufuna I think muna uyenda ndiganiza. Sanga naye afuna uzipa muna semfana uzipa na bene. Songa zizi bene zozo ndeya. Kuzi ana gari moto ndisi soko. Kuja chamba. Banje se. Inoze ina yidi kusatani ndi. Ya se neyo kodi ndo mango zizimuka. Hadi jana hadi mfano zipasa zijana sana. Wakuza ndani. Pesa nzimene mumva pamwe chati mabemba bwana kuti akuze njira zipera yopheka. Ase. Uziwa mankhwala ona ndibasoso acha. Ndimapiro chechi. Ndikapiro chechi kuti tawo yacho opereka chichi. Sinomapereka nawo. Ndemugwisa ntchito mankhwala kuchali gonero ndende kumangotenga amene ndikufunira. Ino ngano maja gonero. Maja migonero. Ndemu ngumafuna uzipiranje muntu. Ya komano panopa maganizo zipawa kuchoka. Koma se pali kashado kena kaika MP. Kitoka vaira kameko. Ndalama. Akala nazi munanga mai mina alibe ndalama ndekukusa. Tankhuleni basi bange ndalama tankhuleni. Moti chikwanje kukhapa siyo mate. Amweni ine simuntu amasewera. Simuntu amasewera. Olo mangola okuphanda memuna mwa. Ndiye kufa. Nditenge tiyese. Unaitwa kama utapi ngomika mu juice. Fura nditenge tu chikwanje mupita kutiko. Ayo, jibana acha. Masewera kodi.
Chikwanje umachiziwa iwe ase. Chikwanje ukona ngati mkwandale. Pano ilita kudya dola. Kumaso wacho nchije ndo ngongola ajasa sanga nditaini. Fukayo zipa ya imweni. Imweni zimangovuta koma zipa siwapo. Zinyonga hapo chichani. Koma mavuto ali ndine yo. Amalero sadana kundipo sise jolinga ndo handikuzule. Ine ningoziphabe basi. Allah. Akasema. Masewera. Akasema. Aswi. Kituli. Kadu kanzana. Kwa basi tu. Mwani mwere? Shadow. Oh. Yeah, kituli. Yeah. Pacha mwani ngongole so tuku nedi? Ndibera. Ningo kitoje. Zakumwazi ndiye. Ai zokaliza eyes. Ndikojitaka hizi studio. Mwani ngongole kali na mnapereka sala 24,000. Okay. Ndeno chimenyika chilike musio. Ndimafuna weekend. Breakdown. Tifanda kumana ndi amene anandipangira pachato business napanga ndiye weekend iyo. Kodali kuti. Zo seru namba. Andakuza ne? Kusabya nkulani. Suti nkatijani. Nangasema bwa mushobu muna bana kaba nso nakata nkulana. Tijewa ina. Yeah. Mesa muna mangisa ndi. Nda. Anandi fotokozera china chili. No. Mangisa ndi mbali. No, I cannot do that. Ndino abamboyi. Siningapange. Dukusa ndino abamboyi. No. Inu. Anyamara ngatamena ndikufuna kuti loko ine ndi campaign ya ine. I cannot do that. Ndino abamboyi. Siningapange zimene. And in fact, shop iyi. Kweli besima bila sokwe ndibole kwankolo. Nikapange no, antambiri amankula zambiri mazo muntu akali neyo kuti ndikuchuka panopa ndikupita kusogolo anthu akundifuna anthu ankula zambiri andi mumba zambiri ena ayankula zambiri ye khara anandu santaka mu ine china chilika ndijana kuti ndame muna mmangisa I cannot do that ine munala kwa olobero panako uchiro kanika kuti tanti mtuluse muntu zona munapanga zimezi zifuka cha siningapanga zimezo ndikuza ndikuti andi nyamata ucharu ndakhala ndikufunaso andi campaign ya ine nditsafunasa nyamata omwewa I can't do that. Pali tambizi mendo funa. Komano mimi ninapanga ujana kuuza ndikuti banali bread sina tenge. Bread sina tenge. Yeah. Nitundie ikuti bwana kuja ni ngongole yana baba? Ndi 24,000. 24,000. Mimi mkeni kati munipasa baba. Only. Okay. Chabwe ni manina kuti in fact nimafuna ndipangeza cheke. Koma cheke mwina chivuta chifaja uje. Mundilembe ni cheke? Yeah, chifaja uje. Ine ndifuna cash. No, munipesese. Ndifuna cash. Chimene ngafuna ere. Ndingopanga kuti nakasi apa ifuna round figure. Ili madibwa ili 24,000. 24. Ili tuzina nani? Yes. Yeah, nice one ngole body anaive shadow. Yeah, That's fine. I like that. Nimanena kuti what I can do tingopanga yonchi. Let's just make it round figure. Ingo kanga di fete imavuta izi ndivine olojeke ndikalembe uje ndijaja limene ndipo mpano ndifuna zochepa kwambiri ndifuna kupita kuje ku door to door ndifuna uje tenthakwe uyu yeah you was my what is mine uyu ndipasena melewa yeah ngoona kuti 3,000 ameneyo ndikaka ngono kati momwe china ya ujeni uyu lolo niso akuzokhala pokufunikire yeah just make it round figure china jani sintenga mena chitira ujeni jamu ndikanena kuti ntengeso bread yo kumafajo ndingasi bread ndo akani ndekuti ndamana nduzo so bread munasiya ndingonyamo yo ndasiya pambali okay ndiye jumbo ndiye kuti ndi ujeni yo ndipaseni yeah china ndiye kuti like chiweni ngafune mwina kunyumbako koma ndikanaimba mafuta alipo panga nzofume ndatandiso makasi mazena mafuta yeah just make it ikale 30 yeah ndituli mafuta wandi David lilatu yeah chikoda hapo ngati mwatenga apa 3 ndekuti awa 65 ndio plus hapa plus 24,000 age okay akale ndio kwaje huyo kwaje huyo bora yeah and in fact basi zokazi ndamesa chumuka yeah so
Ndi akakatu. Akasikuti sikekale iyi nimafuna so ndikanga ndilipireni umumwe. Koma nimene nazo kuti mukana macheke jani. Yeah, so akana just busy yani. Okay. Ndi majumbo so ndi anditsera pabale. Munyama manjoro mwe. Ndi nyamula bwanje. Muzindi kuti ni yo ana mungamba kaya. Ona bona mungamba kaya yali majumba ameno honorable, you can do that. You cannot do that. Koma jonde ngati munapanga zimezi zokumangisa mbale wanga ngati zinthu ndikupasani apa zangongole sitinga ndikupasani ngongole ndikupasani nini mtima kuti mundithandiza mwina mbale wanga atani atuluke sichonje ino sindingachitoje andi mwina ndithandizanso kuti mwina atuluke. Okay, chapo. Yeah, so maipa kauje na baba. Ndalimba. Yeah. Nemati ndipompa no ndikupasani. Okay, tathokoza. Yeah. Kuma sono ndio sima ndikonde bwaje. Ino honorable mungamba ngayoncho ndinyamule yonje ndi anthu kuti uje. Ndimona ngati mwenda pagali moto mwenda pansiso. Hai, ndi anthu asimaone kuti ndi pagali ndi kamoto ikhalapa. Yeah, ndi chonja aziona kuti tilimoze. Chabwino tathokoza ziwo mukampi. Nditudi. Tipanga zimene asatandaula atuluka. Ine kuma silinga chine pezo. Zikomo. Ashado. Iyo apande mamenya shopping. Kuzali basazo jumbo jani mwasubira baje. Aulija namaga. Jumbo kulibe jani. Okay. Ndiye nafuna kuti nimakagula izi basi. Okay. Ana ngasima zo kunyumba kwa zora soda bakabwaje. Zona. Sono phone yo bwana. Nali mulimbi. Ndiye limbi kuikreba ajira kuona yonje anthu kuti. Limbi apo yonje. Ndi iPhone ndiye. Chabwino koma ndiye tathandizeni ku. Okay. Yeah. So pano mwaso watu. Kutiroko basi tamangatu. Chisiyana nini kuja kutina kumana ndi mwana oja basi. Kuti mwana amene uja ndiye munampanga wewe. Asogoleri. Ine ndo wandale. Kuluja Akaseve kai. Munamangisa? Yeah, sogoleri. Sogoleri ine mena napangira muja mugazo ine muganize muli ine yo mukapanga bwaje. Ine muganize mena napangira muja. Sogoleri. Ine sinimafuna za masewera aya. No, amwene ndavutika kwambiri amwene, mwapa? Andi ine kutoko career iyi ya ujeni ya yoyimbirira. Ndi utumiko tanthambira akakunditana. Solo muntu afuna ngo uni mbiri yanga andi fakiti nakuza kuti mafona aja anasowa pompa japo. Andi sina kuze ndokuba mwana uja. Kutoko sotu oloene mbali yanga mwanithandiza sotu kwambiri. Mwana uja mandipinga ko basa mandilo maspoko. Muchira yanchi. Basi ndikati ndipita apa takumana ndakumana ndi nangona zoti ngati mwatero Aseve. Okay, ineyo chimene ndi makufuna nani ndiona kuti ineyo nakumana ndi anthu ena akawiri atatu. Ineyo paja akumadandaula kunazo kuti simukupezeka chanchane ati amenewo tikumana nawo ndeno nakumana ndi naye kuti akufuna kuti atithandize kumadongosolo anu anthu ondoti ati ndi ama business. Chabwino. Ndeno kutayiko ndimakusakasakani kuti kodi tingakumane bwanji komano apapa zachita mwayi kuti ndikulongosolereni. Koma mupezeka ndikena kake ngati? Ndetu cheketu. Cheke? Okay. Chifukwa anthu amene wawa meeting ina ndikhala nayonso mwina ndi anthu amene next week. Ndi anthuwo alonjeza kuti apereka ndalama ndithu. Koma ndalama yokuti ituluke bwinobwino mundione kaya amwene ayi. Konsono mundione kaya. Basa mukuti mufuna kena kake. Bwanji tidikire ndalama hayo. Tizachosana napo. Hayi. Ine simufuna pomba ndalama. Ndalama yo ikatheka tunde kuti ndalama ndi bwa. Imene atipasa amene kuna. Koma sana nduza amount koma ndi mamiliyoni ndithu. Maziwa chifukwa ndinauziratu kuti inuyo mukhangali kuti ma financiers athu. Muzitipasa zina chizo za ndalama ende avomera ndi anthu a ndalama. Ndithu pasa ndikena kaje bwanji papeze tidikire kaye yoyo tichosana pene po. Nanga ndikutikira imene yoyo sinimaja. Achagoleri. Mtunda udu mafunika udu ujeni kupirira. Tipirire. Okay. Acha bwino. Ino so mtumiki maziwaso kuti mafuna kupirira. Amene. Mauza zaine bwino. Ndakonza zonse. Chekope. Ndalampasa zonse. Ndalampasa. Chekope malichi. Ndileyo. Okay. Mauza. Kuteka bwino. Zateka zonse. Akulijani zaine. Zikuyenda zithu. Zikuyenda ndithu nde ningolowa mumukaye. Tikumana. Ndithu. Ndikuyankhulani. Ndimakakula uko. Okay. Kashi ndimakula kulipira. Izi sipakaza kuti ngokole hayi. Okay, umafika so kunene? Hayi kopiri. Aba lithandiza achemwaliwa. Hayi ndithudi. Andifoje kuti
ine ndikukhulupirira kwanga basi ndikhala kusoma wawo eniweni ndikalipira basi pompo amakuthandiza kumbali ngati ya ngongole eya ni madaba kuti amakuthandizani okay sogoleri sono ino ashadwa kutuka apa unena zota kuti umaziwana misabwauza ngongola zithu ya mwa mmene wanenena anelauliza ndona kanthu ndwanji akuti iweyo umathandiza soyoze ndendo kuda wathandiza mbali yanji ukandithandiza ineyo umathandiza soyoze hayi ni musamatenga ngati nechisiro basi mangotenga ngati kuti wawina aliyense ndiwe wekha nanga ndi amunanga zinaninyasa simbapanga zachibwana zimenezo zinaninyasa mweyo iwe ukungonka naufalisa kuti ine ndichibwezeko chifukwa chake so ndipe banja sukuziwa ndani nebo wanga amandifusa ndani nebo nebo wanga ndaniso nebo wanga ndani umekucha iya ikuli mai ndi bamba wankazi Patricia Patricia amarijani amandiuza za iwe kuti unapita umeko makamuza paka ndavomera ndamululira naweso ina ndifika pakhosi amangokuyesa kundiyesa kwa mtundu wafotokoza ati iwe unapita umakamufotokoza basi ukokanga ndi mwana sunapangepo chibwezi ni munthu wapabanja wewe ndimapanga of course koma kuti umapanga ni ndani paine paliso wina meso nando zoti suli pabanja nanga sempre pabanja tipo akazanga iya inkhani apapa ndi ya Patricia Patricia yo wana zoti umapanga ni ndani ndi wachisawa suli serious ndi wachisawa munandipasa chisanzo kuti simunayambe mwapangapo izi ndi munthu wapabanja nene nana zoti iwe meso nando zoti ndinendeka pano pato una ndinendeka ndinona ngayena amene umapanga nawo Ai ndinoka. Simesa ndimokwasani mwe ogwira phone yanga muneba maona kuti phone ni mesa akumadirita mafoni ni ngamabwira mwatuma kamadirita. Ai mwana ineyoso olonkhani imene yofalisayo. Anthu ambiri angonena mwene. Ndikumana kuti tikupanga bwanji. Ndikumanga namuni namwe. Ai ndine munthu wankulu. Ndine munthu Patricia uchasangango nena za iwe ndina namba ati ona kuti iri munthu. Asi ineyo ndimbusa. Koma iwe ai panopotera zipanga za sitonde. Ndifakula kulo sisayana. Sindifuna kuti mamuna wanga aziwe ukuziwaso. Azakupha tunakuza. Azakupha. Amene ndi amaswa azakupha amenocha. Sangaziwe koma. Kwamve? Angazwe ndani. Azizako kumauza. Patricia uno. Akazandithamangiso uzandisamana iwe? Patricia ucha andikuka koma sindizo zoti amandiganizira sobanji yeyo. Koma mamuza. Ndeno iweyo pena pake ukana mukhansula so yeyo kuzikana zimezo kuzikana kuti ase iyi sinkhani nanalo samuze winani ndiye pamene pokono waphedulatu ngoyere sido yo nimankhulupirira akhoma maposta chisiru chimene chicha nimankhulupirira nimankhulupirira kwambiri moti yeyo jasozi njira zake amakoza ina ndikunamiza sina mumvere polo sana ndozeko ndio mazakani kwa ndiye mukubesera basi ni mazangu kuona Masa baba amuna ngatsoka na nduza rabira kushoka ndiye basi kuti mulungu wakuze bwanji mulungu angarana bwanji akuti kaya ngasokoneza shadow kaya chani kaya ndi anamangirwa yeru mwana shadow anabwera ali makambirana nawo koma kungana ati siwo zina ndiona mezi tebodi maso ndikira kompo kamo zina zimakhaza kupweteka inde koma zimakhala kuti zikubwesa sondende amativi ngati sasegerera mbali wanga sasegerera mbali wanga ndingonene mbali yanga koma anakhanga twapadera bora koma amene ni mbali wanga wenene koma ine ndiye mulungu ndiyankha mapemphero anga ndiye ndikuimbira phone yo mazulu I love you. Love you. Bye.